sa pagsilang ng ating Panginoon. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. Sa pagsapit ng Kapaskuhan, ang RMN ay di kaiwan. Walang sawang maglilingkod at maghahandog sa inyo ng balitang totoo. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Ang hiling ng RMN, Pasko na di pagpalain. Sa mapayapang Pasko ng bawat Pilipino, RMN ang kasama mo. RMN ang kasama mo. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong putoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinagyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Mga kasama, Ang programang ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Priyatong Split. mga kasama, Diyos marhay na pagkaaga po sa Indogabos, liwat, good morning. Welcome po sa tuyang ika-22 na episode na kan programang Kape asin Baretang Agraryo, darasin do kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong Split. Uy kan nakaaging episode mga kasama, pinag-urulayan taan Agrarian Justice Delivery Program o ini pong AJDP, nasaro sa tulupong major programs kan Department of Agrarian Reform. May duwa po ining component sa tuya pong tinukar ka nakaaging episode ang sarudigdi iyo ang Agrarian Legal Assistance kay banan po sa Attorney Maria Raya Grande ang Legal Division asin po Legal Support Staff kan nasirarom kan Proyektong Split. Ngunya na aldaw sa tuyang aaramon ang ikaduwang component kan AJDP o an Adjudication of Agrarian Reform Cases sa irarom po kan DAR Adjudication Board. Mga kasama, yan syempre igwa kita nin magiging katuwang didi sa tuyang programa. Ang sa tuyang mayor na mga bisita, magiging bisita po ngayon na aldaw, siya po nakapagtapos nin kuleyo sa Ago Medical and Education Center o AMEC sa kursong Bachelor of Science in Psychology. May degree man po siya nin Bachelor of Laws sa dating Aquinas University na ngayon iyo po ang University of Santo Tomas, Legazpi. Presenting nagsiserbi po sa Department of Agrarian Reform, DAR, Regional Adjudication Board, como Agrarian Reform Program Officer 2 as in Clerk of the Adjudicator. Siya po ang dati man na Legal Officer 1 and Regional Sheriff sa parehong opisina. Mga kasama sa ngunyan como representante ni Attorney Nanette K. ang Regional Agrarian Reform Adjudicator Kandarab sa tuya pong i-welcome ang sa tuyong kaagraryong Eliezer Eli Arenas para sa ika-22 na episode kan Kape asin Baretang Agraryo. Kaagraryong Eli, marhay na pag-aaga po, sir. Maray na daw tabi, kaagraryong Grace. Maray nga daw man tabi sa mga radangukta asin sa mga trauma, lalong-lalong na sa mga beneficiaryo kan Agrarian Reform Program. Yes.
Pinapatartarahan ko man tapi ang Samuyang Regional Adjudicator, si Rara Nanetke, na masyadong busy ngayon na panahon. Kami magpigihiri dali kaming kaso, matapos na naman tiklop na naman ang taon, dapat masiro backlog kami. As in, good morning man tabi sa Samuyang Regional Director, si R.D. Ruben Tudor Sindak. Yes po, sigurado nakantabig gabos ang bilog na komunidad kan Department of Agrarian Reform Regional Office number 5 tabi Kaagraryong Eli. Kan nakaagi pong episode na pag-urulayan na po ang EJPD o asin po Agrarian Legal Assistance kumusaro po sa mga components kay ni siraron po kan Legal Division. Ngunyan tabi Kaagraryong Eli, para sa ito yung mga paraan tabay, pwede daw po na ipaahayag mo ang pangaduang component kanipong AJDP under Adjudication Board o DARAB, asin ano po ang mandato asin obehato kay ni tabi, sir? Di po, Kaagraryong Grace, ang saro na natukar na ang mga nakaaging programa, yung manual sa legal assistance kang DARPO. Ang ikadua po, yun yung isang mo yung adjudication of agrarian reform cases. Kumbaga, sa legal division tabi yung masangat o ma-file ng kaso in representation kan mga parauma. Yun po ang sistema kang DARAB. Istorya ko lang tabi sa imo Kaagraryong Grace ang pinagpunan yan na DARAB kung sa presenting kamugtakan mo yan na ang dati po na Agrarian Court ang husgado kan mga inot iyo ang CAR, Court of Agrarian Relations. Kumbaga kahilera siya, kapareha siya kan RTC na nagsusunod sa rules of court, striktong prosedimento sa sa pagdesisyon o kaya sa proseso sa husgado. Siguro na pag-isip-isip na paghurog-hurog ng mga legislador tatabi na medyo nahiling na naalangan ng mga parauma, medyo natataha sa formal ambience kan sarong husgado. Nabago ang panahon ni Cory. Umuyo ang centerpiece of government niya ito, agrarian reform, nagpaluwas ni sarong executive order, kalaking peto, may gwapa kitang cart na pigapod itong law, naging itong dati carp. Yan po duman na namundag ang DARAB, ang sistema, quasi-judicial na mayo na sa sistemang strict adherence to procedure, araw ka naman sa korte na pig-obserbaran. Ang prosedimento po sa DARAB, summary lang in nature, kumpara sa korte na may pigsusunod kitang rules of court. And sa ngunyan po, mas pinadali, mas accessible kumbaga sa mga parauma. Inhuli tayo mang andar ang DARAB, igwa man yung programa sa Arjao na ina-upload o kaya Agrarian Reform Justice on Wheels. Kung saan po, kami na mismo ang minatuyog sa lugar ng mga parauma na makakaminos na ang mga ARBs mga beneficiaryo sa pamasahe, sa panahon, kami na minatuyo. Araw kan mga nakaagulad, nag-adyaw tabi kami sa uban, harayon na far-flung barangays. O kung sindan may di pa sa Legazpi, grabe ang kagastuson at raso ng panahon. So, yan po ang panduang component ng AJDP, DARAB. Opo, yan. Kaagraryong Eli, ano po ba ang mga klase ng kaso o problema sa daga na sakop po kan DARAB? Kaagraryong Grace, ang common
o usual na piga-planchar, piga-file na kaso sa DARAB, yun po ang mga tenancy-related cases. O kaya mga kaso sa may pagkakasundo kang may salary kang daga o kaya tenant, yun ko muna naipo-file plus itong mga manunod sa leasehold, so arkila at daga na iko-confirmar sa DARAB. Sa ngunyan po ang pinaka-focus ni o kaya ang prioridad, yun po ining sa split program kan DAR na ang katuyuhan magka-iguana ng individual na titulo ang mga parahuma. Dahil kan mga nakainot na panahon, ang piko-cover na daga, saro sana na iluluwas na titulo inapod na mother title, sarong clue walang. Dakul ang mga parauma na nasa loob na nakukover kan sarong titulo. So mas magayon pinagmarhay ng gobyerno na tawa na i-parcelize ng mga daga plus individual title. Kung saan mas magiging mugma, mga paraumata, mas magiging produktibo piga kuntibar nindang daga tabi, kagraryong bilis. Opo. And papaano po tabi kagraryong Eli nag-aabot sa DARAB ang mga kaso? As in, ano po ang normal na proseso puon sa pag-file hastang sa marsulberan po asarong partikular na kaso? Ang proseso o kahit prosedimento sa pag-file po sa DARAB, kagidman kan sa regular court o RTC. Sa regular court po baga, dapat magaging muna sa barangay para mariglo kung mapupwede bago ka entertainon sa regular court. Pag nag-file ka ng direkta, pwede i-dismiss. Iyo man po ang prosedimento sa DARAB. Bago ka magsanag ng kaso, bago ka mag-file, dapat magagi po sa pigaputang Barangay Agrarian Reform Committee. Kung saan dumantabi, imimediate ka mo na kung mapupwede, mariglar, magkasundo ka mo, na dahil na maglawig pa, dahil na makalawid pang kaso, o dahil magiging magastos at traso sa panahon. Iyon po ang pag-iibitaranta sa barangay level na kung pupwede masan maariglar na. Tara kung dahil po, na diretso ang kaso sa DARAB. Kung ang required documents kumpleto, idadakit yan, and may scheduling hearing. Mapaluwas ng summons, isi-serve ng sheriff. Durante po kang hearing, tatawan ginaray ng pagkakataon ng bas party na magkasundo. Kung mapupwede, may inaapot dito ADR o ng Amicable Dispute Resolution. Mandatory po yan na dapat mag-ulay-ulay muna ang partido bago mag-diretso ang kaso. Opo. Talagang. Opo. Yes, sir. So, gurano po kahaloy ang test na maresolveran ang sarong kaso? As in, ano po ang mga factor na nakaka-apekto sa rikas o abala kan proseso kan kaso? Ang sangunyan po ang nakaka-apekto sa mga kaso. Kung nata medyo na nadidelay, araw po kaniya po, for instance, hindi po kayang nangunyan, ining pinagka-prioritize ming kaso, manuod sa split. Ang jurisdiction ng tabi kay niyo, Agrarian Grace, sarong sana, ang regional office na. Sa bilog na Bicol Region, 8 probinsya, tama po ba yan? O saro sana ang papailan mo kang kaso sa regional office na. So, nagkakagawang garo bottleneck. Kung kaya medyo may pagka nadidelay na atraso ang kaso. And maanungod naman sa mga regular cases, usually, ang mga delay, kausa naman kan mga pag-filing, mga postponement, kan mga abogado, o kaya kan mga kliyente. Opo. Okay. And bilang Agrarian Reform Program Officer 2, kan DARAB,
ano man po tabi sir ang papel na sa imo pong pinaninindugan sa darab? Ako po bilang clerk of the adjudicator, halos parehas man po kang pinigibo o kaya trabaho, function kang clerk of court sa regular court. Ang function ni po mag-assister sa adjudicator, sa regular adjudicators, hearings, and magtutok sa mga admin matters, day-to-day transactions ng office. Yun po ang halos trabaho ng clerk of the adjudicator. Opo. And siguro man tabi, sir, sa kahaluyan mo na dyan sa division na iyan, ano po ang mga common na kadifisilan o issue na sa indo pong inaatubang sa darab sa pagpakarahay o pagresolver pag-abot po sa mga agrarian disputes? Sa ngunyan po, ang nagiging problema manungod sa split, ang kakulangan ni personnel. Dahil nga ni tabi sa medyo na-overwhelm o kaya ang bulk of cases, kadakulan, medyo kikapos kami ni personnel. Pero ang pinaka nainit na issue ngunyan sa darab, yun po ang manunungod sa execution. Actually, ang apektadong masyado ang mga sheriff and kami man, mga co-ads o kaya clerk of the adjudicator, because at times, pagday available ang mga sheriff, kami ang mina-acto ng mga sheriff, ex-officio sheriff. Opo. Kunyan po ang problema, pero require kami, Tampico, kung familiar ka po kang Presidential Commission Urban Tour, i-require ang darab na mag-coordinate sa SEDA sa mga activities involving demolition. Ngunyan po nagkakiguning digit na pagkakaintindihan. Ang PICOP nagpaluwas ng resolution, ang darab nagpaluwas man ng kontra-resolution. Dahil po kung ang kaso may final and executory decision, dapat i-proceed na sa execution. Medyo naantala, na-delay dahil po sa requisite na may mga requisitos na nila, PICO. So, yan po ang medyo masalimot na sitwasyon nyo niya, lalo na ang mga sheriff. Pero apektado man po as a whole ang mga adjudicator. Opo. And siguro po may mga baagong polisiya o kaya mga reforma ngunyan tangarig mapakarayta, maparikas an sa tuyang adjudication process tabi sir. Ano po ining na mga baagong ideyang ini, mga baagong polisiya o reforma na pwedeng makatabang tangarig mas maparikas an sa tuyang adjudication process? Ayun po. Salamat man na sabi ko kasi bago na nagkukulang kami sa staff and nag-request kami ng additional augmentation para ma-supplyan ang pangangailangan sa staff. And luckily, positive naman sa reaction. So may mga staff complement kami, split personnel, i-deploy sa MUYA para makatabang. Sa locally, yun ang medyo nakatabang sa MUYA para mapadali ang pagpa-process, pagpaluwas ng mga desisyon manungod sa ODC. May istorya ko lang tabi paano Agrarian Grace na ang ROD bago magbaranga, bago i-allow niya na barangawon ng titulo, kinakay po na i-surrender ang owner's duplicate copy. Kundi sa kahaluyan na kang panahon sa mga paboritang parauma, lalo na bakuban masyado pusugang harong, bakuman kongreto, nagkawarara sa mga titulo ninda. Kung kaya iyo po yan na piga gibuan tagiraray, nagpapaisyo giraray sinda ng owner's duplicate copy. Iyo po ang papel, iyo ang role mo niyang kandarap, nang mapahidalitang, mapailuwas,
ang mga titulo na nagkawarara na mari-issuehan giraray sinda nganing consequently matawan man sinda may proseso na kapag baranga kan mga titulo kan taga tabeli. So diyan man opo sige sir. Kagraryong Eli. Ang saro pa pong resolution, so nasabi ko sa subago na manunod sa sheriff, so de pagkakairin din niya ang people. Lately lang po, actually, kasubang di ko lang nabasa, nagpaluwas ng bagong resolution, Arab Central Office, na piga mantinir sa ninda ang stand na dapat tayo na makilabot ang tiko kung ano man ang naging desisyon kan Darab and kung paano nila ipapautog. Yun po ang pinaka-latest na pulisya mo yan ka Darab Central Office na kung mapupwede kita na ipadagos mo ng implementation without necessarily passing through the PICO requirements. Yun po yan. Para mapadali ang implementasyon ng desisyon. Opo. Yes po. And sa ngayon tabi Kagraryong Eli, kumusta po ang status kanino po accomplishment asin po sa tarayong po parang ngayon na taon 2025? Kami po kada taon padarahan kami ng targets, accomplishment targets based sa performance mo in the past and projection kung anong kayang i-absorb kan pisina. Sa ngunyan po ang target is nasa 430 cases. And lately, ang nasa docket na po, nasa 309. So ang estimate ko mga 90% na duman sa speed project. Ang support namin sa speed project. Pero duman po sa mga regular na kaso may manunod sa mga tenancy problem, tenancy issues, maro kaya tapos confirmation of lease rental. Ang target nilang 65 cases, sobra ng 100% ang accomplishment. Ang medyo mahabol na lang ining sa speed, but bago magtiklop siguro ang bulan, baka sumubra pa dyan sa 430 palisibing kaso. Both sabihin tabi Kagraryong Eli, suba baga pig papahayag mo na sa mga kadifisilan an kakulangan sa manpower, pero nahiling ko digdis accomplishment nindo karo iyakang-iyaka pa po na mailog itong target na 430 cases. Tanasa 90% na kita may ano pa kita a month tangarig habulon na makuata po si target ang 430 kaso po parang ngayon na taon. Po, gabos na experiences pigigibo mi, wala man ibang malalauman, sasaro man lang talaga. Actualmente, kung ang rason tabi kung nata mayo si Ragad mi, nasa fast tracking po kami, pinihidaling sa mga kaso. So, ako na lang pigpadaran yan. So, yan sa mga bagay na nakakatabang para mapadali ang nagpa-fast tracking, may fast tracking kami. Apoy kan mga overtime patalbing. Kagrade place. Yan po. So talagang kumbaga nagstick na duman sa timeline na pag-abot digdi sa pagkatinder kan mga kaso na naglalaog po sa Darab. Sa ngunyan po, ano po ang sa tuyang mga paglalauman na sa indo po mga lakdang para sa dagos-dagos na pagpapaabot nin mga lehitimong serbisyo? Ito pa man, hanggang ngunyan, ang talagang pinakamandato kan Darab is protektaran derechos kan para umata. Actually, ang jurisprudence is kung medyo may sa desisyon sa pag-ibalwar kan mga ebidensya, kung may dikit kang pagdududa, ang desisyon mo permi apabor sa paraumang. So yun po ang pinakamandato kan Darab and the DAR as a whole na yun po ang pinapadagusta sa mga maabot naman na panahon.
Kaagraryong Grace. Yan. So maantabay kami tabi Kaagraryong Eli aram kong talagang determined man kamo na gabos sa mga kasong naglalaw sa darab. Gabos sa papaabot sa inyo talaga maatenderan despite kan enot na mga issue about kakulangan in manpower. Nahiling ko po na talagang yaon si determination, yaon si focus kan opisina tangarig ano man na mga naglalog ng mga problemang legal sa indo po maasikaso on time and kung pwedeng maging kaskas garo yan po sir ang sa tuyang direksyon mo niyan. Yun po ang paghihinguwata na mapadagos kasi yun man ang direksyon na igatahakan gobyerno. Opo. And ano po ang napansin po nindo? Halimbawa sa laog kan taon na iniyo, magpun Enero, patapos na po kita nin bulan kan Disyembre. Anong bulan kan taon, sir, itong napansin din mas gulpi ang nangangaipong asistensya legal sa opisina po kandar? Actualmente, Kaagraryong Grace, di kita makadeterminar kan siyempre ang puno rin mapile ng kaso ang mga kliyente o kung na rin man sila magkakaiguning hindi pagkakairintindihan sa mga regular cases. Pero tabi ng split, halos nag-spike sa kaso may mga bandang Hulyo na tabi. So, pag-arabutan ng kadakulan ng kaso. Hanggang na sa ngunya na Nobyembre, sunod-sunod na nag-pile up. Dahil sa pag-assister ko sa hearing, kalimitan na rason kung natin nagkawarara sa mga titulo or dahil sa remain, suroli, puros mga ukusog ng mga bagyo, yung nagiging dahilan kung natin nagkawarara sa ito. Opo. Mga titulo na Kaagraryong Grace. Okay, yan. Sige po, Kaagraryong Eli, ngunyan po, pagkakataon na po nindo para magpaabot kasi pong mensahe sa satuloy po mga Kaagraryong nag-antabay sa satuloy programang Kape Asin Baretang Agraryo. Salamat tabi, Kaagraryong Grace, kasi salamat man sa mga sponsors kan mga pentabit, mga taga-DAR na organize kini. In general, gusto kong magpasalamat sa atong presidente, si BBM, sa mga programa niya, lalo na ang latest niya yung mga condemnation, pagpatawad, kautangan kan mga parauma. Sa iya pong secretary mi, si Secretary Conrado Estrella, siya po ang kapitan o kaya timoner kang agrarian reform. Asin po, pasalamat man ako sa locally sa regional director mi, RT Sindak. Asin sa gaharay po, gusto ko magpasalamat sa padapa ming regional adjudicator, si Nanet K. Kaagraryong Grace, gusto ko lang i-re-echo. So, sinabi ni Yusek ni na sabi niya, if we ate today, think of a farmer. Hindi yan magayon niyang yan, kasi ba, okay? Kung nagkaon ka ng Yunalda, isipunta ang mga tugantang paraon. Bilang tabi, Kaagraryong Grace, as in, Danay, as in Padagos, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Sa bago
Ang sabi po ni Kaagraryong Eli, base duman sa nadawog niya na pahayag ni Yusek niya taduran mga kasama sa kuyang kababayan, sa kuyang amiga, sa kuyang BFF, na sa kada kinakakanta, dapat nagigirumduman ta ang sakripisyo kan sarupong paraoma. Mga kasama, dyan na po nagtatapos sa ating episode ngunyan kan programang Kape Asin Baretang Agraryo, ngunyan po aldawnin Biyernes. Liwat sa ito po maantabayan ang programa ini, kada aldawnin Biyernes, alas 11:30 nin pagkaaga, abot alas 12 nin pagkaudto. Sa ngaran kan Department of Rural Reform Bicol, asing ka proyektong split, ako po si Dona Kaibanan, ako po si Kaagraryong Radyoman Grace Inocentes. Sa indong dadalo, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programang ini iniatod sindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Sa magagayon na musika o tugtugan, NX nga ni! musikang Pinoy, NX nga ni! moderno asin classic na mga lumang musika.